Dyma ni felly, y gystadleuaeth rwan o'n blaenau ni fan hyn yn Canolradd Gnifio Meirion ydy'r adran Canolradd a'r rhagbrawf cyntaf ydy hwn ac bod oedd Pion Rhys ar y stondin yr Heat1 Fflir Jones ydy hi mewn gwirionedd a mae hi'n disgwyl ar hyn o bryd ar gyfer y cneifiwr cyntaf i gnifio y cyntaf o'i ddwy ddafad a wedyn mae yna 2 gneifiwr felly fydd yna 4 dafad yn cael ei cnifio i gyd 4 cni felly yn dod dan ofal y cystadleuwyr. A wedyn ar stondin 2 mae Sarah Roberts. A Sarah Roberts yn cynorthwyo rhan o'r swydd ydy clirio o dan draed y cnifwyr achos mae'r glân o dan draed y cnifwyr yn gallu mynd yn llithrig. A mi allith hynny olygu bod nhw'n colli cydbwysedd neu bod y ddafad yn symud ac yn y blaen. Felly mae'n lawer iawn o waith y gyrru mlaen cyn i'r cni cyntaf yma ddod yn rhydd. Ystodi hirion rwan gen y cnifwyr yn fanna a dyma ni pigo fyny ychydig o'r glân bol a rhoi o'n barod wrth y bwr i fynd i mewn i'r cni cyntaf yna. A unwaith eto symud y cni rownd ychydig bach. Mae'n tynnu yn fanna o'r ffordd i gael gafel ar y glân ma'n cael hwnnw o'r ffordd gyntaf sy'n bosib a gadael o'n barod i'r cnifiwr. Dyma ni'r cni cyntaf dod yr hyd rwan cywasgio tafliad da yma dwi'n credu i Sarah Roberts ydy wir tafliad rhagorol. Ac wedyn mae hi rwan eisiau tacluso a wedyn dod yn ôl i gywasgu'r cni unwaith eto yr ochlen gorfod ydy mewn yma hyn a wedyn y glân y gwddw a wedyn mae yna le lle ydych chi'n gallu tacio hwn i mewn fel bod o'n aros yn gyfan. Hwna ag amser i mynd i'r basged wedyn troi nôl at y cnifiwr unwaith eto yr un peth yn digwydd yma hyn gyda Fflir Jones. Tafliad, gan i weld sut mae'n ddim cweit gystal yma yna, mae hwnna rhywbeth bach yn bler ar y bwrdd, ond mi fydd hi'n siŵr o allu tacluso. Ac wedyn unwaith eto mae'r cneifwyr rwan yn cael chydig bach o drafferth yma yna, Ale Jones ac un o'r defed yn cicio. Y glân bol yn mynd i mewn yma hyn gan Fflir Jones rwan, taclus dros ben, a unwaith eto gwneud o mor fach as sydd bosib. Mae wedi darganfod rhywbeth yma nawr, mae rhaid i'r baw yna sydd yn y glân ddod allan neu fydd hi'n cael ei berniadu pan fydd hwnnw'n cael ei agor yn ôl ar y bwrdd gan y beirniaid. Dyna fo, ydy hwnna'n gaeth ydy ydi o'n mynd i chwalu gwych. Nôl â ni wedyn at y glân bol ac unwaith eto nôl â ni at Sarah Roberts. Sarah Roberts yn barod efo'r tafliad a taclus dros ben yma a'r glân bol i mewn. Sbiwch pa mor gyflym mae'r merched ma'n gweithio. Mae'r rhaid iddyn nhw fod yn barod a clirio o troed y cnifiwr yn dod i mewn. Wylson ni draed y cnifiwr yn dod i mewn yma ar y stondin rhif 2. Dangos i chi pa mor gyflym maen nhw'n gorfod meddwl. A wastad un llygad bod nhw'n gweithio ar y bwrdd. Sbiwch chi fel oedd Sarah yn edrych yn ôl yma i weld lle mae'r cnifiwr arni efo'r ddafad nesaf. A unwaith eto Fflir yn gwneud yn union yr un peth. Oes amser i wneud y cwlwm? Oes, cyn i'r cni a ddod yn rhydd. Oes, da iawn. Mewn a fo, ac yn glwm, y glân man, wrach bydd gen i gyfle i daflu hwnna i'r bwcad, unwaith eto symud y cni rownd yn barod ar gyfer y trawiad nesaf. Mae rhaid clirio'r stondin mewn wan cyn i'r ddafad nesaf ddod allan. Bing, allan a fo, ar ochrau, mae hwnna'n wych, wedi llenwi'r bwrdd, mae hwnna'n mynd i fod yn llawn rhwydd iawn i'w lapio ydy. Dyma fo'n dod at ei gilydd yn destlus dros ben, a tafliad hyfryd yn fanna hefyd gan y Fflir Jones. Y glân bol i mewn a hwnnw, unwaith eto tynnu o'r ochrau. Mae rhaid i chi fod yn gallu bod mor hyblyg hefyd, achos ydych chi'n mestyn ar draws y bwrdd yna. Mae o'n eithriadol o waith, ac a dweud y gwir, chymbo be, mae'r rhain yr un mor werthfawr a'r cneifwyr a dweud y gwir, a falle fod angen mwy o barch i'r trinwyr glân yn sicr dwi'n meddwl. Mae nhw'n ychwanegu cymaint o werth i'r cnyddu yma trwy'r ffordd maen nhw'n ei trin nhw. Ale Jones fan hyn yn gorffen i ddafad diwethaf yn credu, neu os gyda fo un arall, y tafliad, na, defed i gyd wedi cwblhau, felly jyst math o'r amser ydy nawr, a mae'r cloc yn dechrau tician rwan, unwaith mae'r cneifwyr wedi gorffen. Dim byd yn ddi ar hyn o bryd, wel, oes a dweud y gwir, mae Sarah Roberts ychydig bach ar y blaen y fan hyn o ran clymu'r cni. Na ni hwnna mewn i'r basged, ffwrdd â fo i'r beirniad, chydig bach o fler, dim yn hapus efo hwnna, sylwch chi. Da iawn, dwi'n mynd yn ôl, taclusrwydd, ni'n meddwl i trwy'r amser. A wedyn, dyma ni Fflir fan hyn, wedi cwblhau'r cni yna, ac i mewn â fo. Reit, clirio'r stondin nhw'n reit sydyn, ac wedyn mae gennym ni chydig bach ar ôl, a mae'n gwneud siŵr bod bob tamed posib wedi glirio, gadael y lle ar gyfer y cystadleuwyr nesaf ydy'r syniad trwy'r amser. Neu chi fydd clyfau. Dyma ni, rwan ta, dim byd ymddi rhwng y ddwy erbyn hyn, clirio'r stondin, da iawn.
Neu siŵr fod o'i gyd oedd hi ar y bwrdd, ffidio gadael dim byd ar y bwrdd. Unwaith maen nhw ar ei gliniau, mae hynny'n golygu mae dim ond sortio sydd i wneud, tra bod fflir. O, dyna ni llaw i fyny fanna gan Sara. Sara'n curo o ran yr amser yma na. Gawn ni weld rwan, fydd na chydig bach o ferniadu cyn penderfynu pwy sydd wedi gwneud y job ora. Ond ar hyn o bryd, Fflir Jones y gorffen. Sara Roberts, Fflir Jones, da iawn chi. A daliwch ati efo'r gwaith da.